Аандайтуга самый тымный сирханна бары. Аан бастан 95 күнігер тыынча ағыз сүз 15 сыллааққа Худяков Верхоянский коракка -6 градус тымный полигон белетен сурукка киллер бите. Ал кемге кихи аларар сиригер бу самый тымный намхақ температура тәйті. 2-4 сыллааққа Верхоянский тымный полигонан бегергеммите. Эймеккан улуугар тамтар нэһилиэгэр тыһынча тоҕус сүз сүрбэ тоҕус сыллаахха кулун тутар ыйга Россия наукатын академията метеорологическая станция аспыта. Бу станция үлэтин түмүгүнэн олунню ый алта күнүгэр тыһынча тоҕус сүз отут үс сыллаахха -6 температура тымный. Намыах температурада бэлиэтэммите. Эймеккан улуугар тамтар нэһилиэгэр тыһынча тоҕус сүз сыллаахха кулун тутар ыйга Россия наукатын академията метеорологическая станция аспыта. Бу станция үлэтин түмүгүнэн олунню алтыс күнүгэр тыһынча тоҕус сүз отут үс сыллаахха -6 температура тымный. Намыах температурада бэлиэтэммите. Сир үрдүгө самы намыха температура сиринен тыртыдаға бар Восток станция боллар аттырча хыйын. Сирбе 4 күнүгө тыгынча 906 сылааққа -10 температура тымны болбута.